Гьанже жакъа нилъ жанир ругел заманалда замечание гьабичӀогоги гӀолареб, гьабизеги цӀодорго гьабизе кколеб заман буго гьаб. Щайгурелъул гӀадамал руго чӀухӀарал, гӀадамал руго жалго жодода лъикӀ рихьарал, жинда жо лъалин ккарал, жагьлул мураккаб абулаха, жинда жо лъалареб, лъалареблъиги лъалареб, кӀиго лъангутӀи данделъарал. Гьеб мехалъ гъоб лъаларев чиясни лъалареблъи лъалеб бугеб мехалъ гъос цӀехеларищха лъалев чиясда? А лъалареблъиги лъалеб гьечӀеб мехалъ гъос цӀехоларо. Абураб замечаниеги гъос къабул гьабуларо. Гьелъ гъодинав чи гӀемераб заман бугелъул, замечание гьабизе ккола цӀодорго. Кин? Мисалалъе, гьанив вачӀарав цо гьитӀинав гӀолохъанчиясда яги лъимералда яги жиндаса гьитӀинав чиясда: «Ле, вац, дузаб как кин балеб бугеб, гьаниб мугъги къотӀи бахъун балеб жойищин как букӀунеб?» абун, цадахъадасе рагӀизеги гьабун замечание гьабунани, гъосие гъоб жо бокьуларо. Яги цо хӀатӀил кишал гьадин лъезе ккола, суждаялда армал дуца гьадин лъолев дур как бегьуларо, гьелъ как бецӀизе а, вац, амунани, гъосие гъоб жо бокьуларо, къабул гьабуларо гъос гъоб. Гъосда отдельно, гӀадамал нахъе араб мехалъ, яги цо рахъалдеги вачун, батӀа ватараб мехалъ, гъосда: «Я, дир вас, гьаб цо дуе замечание гьабиздани дуе мекъи бихьилищ?» ЦӀикӀкӀарасде батӀалъи гьечӀо, гьитӀинас цӀикӀкӀарасе буго, цӀикӀкӀарас гьитӀинасе гьумукъ. Цинги гьадинаб жо бихьулеб буго жинда, дуда гьаб жо лъан гьабулеб жойищ, лъачӀого гьабулеб жойищ? Гьаб жо бугонани, нилъер как бегьиларо гури гьаб. Гьеб жо щай цо мухӀкан гьабулари, цӀехолари, дида гьадин рагӀун букӀана. Абун, насихӀат, фалихӀат кӀиго жо букӀуна. НасихӀат тӀадаб жо буго, фалихӀат хӀарамаб жо буго. НасихӀат кколаха замечание, жиндир нухдасан къабул гьабулеб куцалъ гьаби. ФалихӀат ккола гъобго замечание гьабун чи суризави, къотӀи чӀвазави. Гъолъул цоги гъоб замечание гьабулеб мехалъ, дица дунго гъосаса лъай бугевлъунги вихьун, лъикӀавлъунги вихьун абунани, дос доб жо къабул гьабуларо. Щай, дуда жаниб бугеб мунго лъикӀавлъун вихьи, чӀухӀи, доб жоялъ Аллагьас биччаларо дос доб къабул гьабизе. Дуда жанисан добе уна доб. Досул нафс квешезе чӀола. Гьав квешезе данде бахъунгутӀизе ккани чиясул нафс, замечание гьабизе ккола рокъотӀал абулахъалда. По мере. Къадар, заман, бакӀ, чи вихьун букӀин ккола замечание. Дов чиясул тӀабигӀатги лъан, гӀамалги лъан, досасе мун лъикӀги вихьичӀого, гӀадамазда цевеги гьабичӀого, Аллагьасе гӀоло, дурго, дуего гӀадин досиеги лъикӀлъи бокьун, гьедин гьабизе ккола замечание.